Live! Hei steet live! Sinn ech live? Hei ass mol d'Foto. Héiert een den Toun? Jo, den Toun ass och do. Moien Eugenia, moie Liam, moie Kaitlyn. Da maan ech d'Kamera un. 1, 2, 3, voilà. Moien. Also, dir léif Leit, wat fir en Dag ass haut? Den éischten August, ah, éischten August 2020 an et ass elo 3 Minutten op 9. Merci, datt der erëm hei bei mengem Videochat matmaacht. All Owes um 21 Auer. Ech sinn zwar ëmmer nach am gaangen, ob et net vläicht besser wier, also ech sinn ëmmer nach am gaangen nozedenken, ze iwwerleeën, ob et net vläicht besser wier, wann ech eng kleng Paus géing maachen. Mee bon, ech mengen, da géing mer och ëmmer eppes feelen. Mol kucken. Ech soen Iech op alle Fall mat Zäit Bescheed, wa mer, wann ech eng Paus maachen. Bis dohinner, Riese Merci, dass der bis elo schonn 139 Deeg, 139 Deeg regelméisseg kucke komm sidd, entweder live oder dono am Youtube Archiv. Moie Gisèle, Liam, ech héieren dech a gesinn dech perfekt. Moien Tigran, Moien JKK, Moie Roberto, Alexandre schreift, Moien, Merci fir är Wënsch vu gëschter, léif Chatfrënn. Mir soe Merci fir deen super Exercice, Alexandre. An Liam schreift, Haut war FA Cup Final Dag a ween huet gewonnen? Arsenal! Arsenal! Aubameyang! Ja. Äh, Tigran schreift, maach eng Woch Paus. Mä wann ech eng Woch Paus maan, da reent et. An dat, äh, wa schéi Wieder ass, maan ech gär eng Paus. Awer wann et reent, da maan ech gär de Videochat. Ass och méiglech, dass ech de Videochat maan an, an, an ech sinn eng Kéier ganz alleng. Ass net schlëmm. Mee bis elo sidd der all do an dat ass super. D'Michèle ass do. Merci Michèle. Mola Moien. Jo Jérôme, du hues eng Vakanz vun enger Woch verdingt, awer just eng Woch, hä? Hey, de Superstar Katja ass do. Moie Katja. Ähm, wéi war et gëschter am Iki? Ziel eis. Has e flotten Owend? Ähm, hunn ech jiddwerengem Moie gesot. Nee, dat ass wierklech super. Samschdes owes, äh, dass der awer nach kucke kommt. An da fänke mer u mat der Foto. Bis elo huet nach kee reagéiert. Ähm, ech maache mol, ähm, wéi nennt een dat, mäi Logo aus. Sou. Wou si mer haut? Wou ass dat? Wee weess dat? Äh, wat fir eng Stad ass dat? Äh, wat fir e Land? Wat fir e Kontinent? Ähm, Gutt, gudden Owend, ze vill Wäin, ech hunn de Kapp wéi. Katja, has du d'Panz voll? Were you drunk? A little hangover? Aubameyang! Arsenal huet gewonnen, 2, 1. Valencia? Nee. Bass du zu Lisboa haut? Nee, och net. Italien? Nee. Nee, dat ass net Italien. Ass dat an Europa? Jo, dat ass an Europa. Dat ass waarm. Eng waarmt Klima do. Dajee. Kee mécht eng Propositioun. Ähm, dat ass vläicht elo keng esou eng mega bekannt Stad, awer ähm, sinn och ähm, all Joer äh, vill Touristen awer déi dohinner ginn. Liam freet Griichenland. Nee. Tigran schreift Frankräich. Jo, Frankräich. Mir sinn nees a Frankräich. Katja, Kroatien. Nee, nee, et ass Frankräich. Tigran, Jo, fänkt mat T un an hält mat e op. Super. Ech weess net, wéi s du dat erausfënns, mee bon, impressionant. Nee, Alexandre, et ass net Spuenien. Wee weess et dann? Gisèle, Jo, et ass a Frankräich. Nee Katja, den Tigran sot et fänkt mat T un an hält mat e op. Nee Liam, net Angers, dat fänkt mat A un an hält mat S op. Nee Katja, och net Marseille. Aubameyang! Arsenal feiert elo. Tolosa, nee, mat T fänkt et un, mat E hält et op. Net Montpellier, net Lyon. Eugenia! Bravo! Eugenia huet gewonnen! A wee kënnt dann felicitéieren? Richteg, eise Superstar! Alles richteg! Dir sidd déi allerbescht! An elo Zäit fir e bësse Party! Dance! Boogie Wonderland! Hihihihi! Voilà. Da war hien och erëm do. Nee, Katja, net Toulon. Den Tigran huet Recht. Nieft Lëtzebuerg, schreift Alexandre. An de Liam huet och Toulouse geschriwwen, jo. Mee d'Eugenia war e bësse méi séier. Haut si mer zu Toulouse A mir hunn eng Persoun hei am Videochat, déi kënnt vun Toulouse, déi ass zu Toulouse opgewuess, déi ass zu Toulouse an d'Schoul gaang. Ween ass dat? Ween kënnt vun Toulouse? Mir soe jo, ech komme vun Toulouse, ech kommen aus Frankräich vun Toulouse. Ech verhalen dat och ni, dat ass esou komplizéiert. Wee mengt der dann am Videochat, wee vun de Videochatter hei kënnt vun Toulouse? Bon, da weisen ech Äech jo de Programm, deen ass ëmmer d'selwecht, he, Dir kennt de Programm, also Wikipedia-Artikel si mer am Gaang, en Exercice an dono e bëssen Aktualitéit. Katja schreift, net ech. Dat mengen ech wëssen déi meescht. Liam, kuck den Chat, mäi Post ass just virdrun. Nee Liam, bei mir weist däi Post just nom Eugenia un. Mä am schlëmmste Fall sidd der ex aequo an hutt der zu zwee gewonnen, Liam an Eugenia. Den Tigran schreift, D'Gisèle. Salut No longer listless. Tigran weess alles. Dat do ass iergendswéi suspekt. Tigran, kanns du meng E-Maile liesen? Effektiv, eis léif Videochatterin d'Gisèle, Gisèle la fidèle, wou bal ëmmer dobäi ass, Kënnt vun Toulouse an dofir och e schéine Bonjour un d'Gisèle. Bon, moie Sarah, Thionville ass net esou waarm. Nee, Thionville ass direkt hei niewendrun. Gëschter hunn ech en Iertum gemaach, schreift d'Michèle. Alcoholics Anonymous war zu Akron an Ohio gegrënnt ginn, net zu Santa Monica. Jo, an d'Gisèle wëll näischt schreiwen hei. Ech wëll keng Fake News berichten. Ok, ech maan och Feeler, dat ass net schlëmm. Gisèle schreift, Félicitatiounen Tigra. Maja Gisèle, da schreif eis eppes Klengs iwwer deng Stad. Hahaha, gëschter war AA Videochat, ech hat dat live mat vill Wäin. An dofir hues de haut d'Resultat. I heard a rumor. Liam schreift, Ech war ganz oft zu Toulouse, wéi ech kleng war, wéi ech e Jong war. Ah, kennt dir iech vläicht, Gisèle a Liam? Bon, kucke mer mol, wat am Wikipedia iwwer Toulouse steet. Ass net extra vill. Also Toulouse ass eng franséisch Stad am Departement Haute-Garonne an der Regioun Occitanie. Haute-Garonne ass op der Grenz mat Spuenien, jo. Et viva España! An do ass d'Occitanie. D'Occitanie, och Occitanien, ass eng nei franséisch Regioun, déi am Süde vu Frankräich läit. Ah, Dir hutt den Numm geännert, vous avez changé le nom. Nous changeons l'orthographe, vous changez les noms des départements ou des, des régions. C'est encore mieux. Bon, also hei ass de Fändel. Wat fir en Déier ass dann do um Fändel? An dann hu mer hei, wow, dat ass awer schéin, kuck mol hei, schéi Fotoen. De Pont Saint-Pierre, eng Replik vun enger Ariane 5 Rakéit an der Cité de l'Espace, d'Basilique Saint-Sernin, d'Place du Capitole, Airbus A 380 an de Musée des Augustins. Wat wëlls de méi, hein? Bon, Geschicht, Geographie, Verkéier, Educatioun, Kuckeswäertes um Spaweck. Also net ganz vill Rubriken. Geschicht iwwerhaapt näischt. Gisèle, du kanns nach alles ausfëllen. Geographie och näischt. Verkéier näischt. Educatioun näischt. Wat steet dann hei riets? Land Frankräich, ok. Occitanie, Département Haute-Garonne. Dat bleift awer nach Haute-Garonne, oder hutt der do den Numm och scho geännert? Arrondissement Toulouse, Canton, Chef-lieu vu 15 Kantonen, wat ass dann do, eent, Toulouse eent, Toulouse zwee, Toulouse dräi, wow, esou grouss, Postcode, Gemengecode, Koordinaten, Fläch, 11.830 Hektar an Bevëlkerung, 437.100. Wow, Respekt! Bal esou vill wéi Lëtzebuerg. Educatioun, École nationale de l'aviation civile, Institut polytechnique, Toulouse, Toulouse Business School. Dat ass eppes fir d'Katja, fir d'Eugenia. Si wëlle Businessman. Money, money, money. Jo. Ah maja, do, do waars du net do, Eugenia, an der European Business School. Kuckeswäertes an um Spaweck. An dat ass alles. Sorry, net ganz vill am lëtzebuergesche Wikipedia. A wann ech de franséische Wikipedia kucken, also FR, Jo, kuck, do ass vill méi. Déi selwecht Fotoen, ah tiens. A wou komme mer dann un déi schéi Fotoen? Do ass vill, vill méi. De Maire, de Jean-Luc Moudin, wee kennt en net? Bis 2026, ah jo, et ware jo elo eréischt Walen, 479.000 sinn der elo méi. Hei eng schéi Kaart och, jo, kuck, kuck mol do, oh Mamm, oh Mamm, Wahnsinn, Wahnsinn. D'Vue, d'Stad vun uewe gekuckt. Oh Mamm, formidabel. Jo, wat ass dat da mat deem Airbus do? Ah, des, de nouveaux avions parfois révolutionnaires ont été conçus à Toulouse. Ok, also Airbus ass do entwéckelt ginn. Ja, dat ass natierlech elo e bësse blöd, well mat de Fliger, hein, ech mengen déi Industrie, déi leit och extrem ënnert dem Coronavirus. Pardon. A wéi heescht dat Gebai do am Hannergrond, dat grousst Gebai? An Dir hutt vill geschriwwen, wat soll ech Iech dann hei alles virliesen? Voilà, si laachen, Michèle, Liam, Alexandre, Michèle, du kucks dach Fox News. Gisèle schreift, Ech hunn näischt gesot fir d'Spill. Merci Gisèle, du bass fair bliwwen. Ech hunn e Feeler iwwer déi Purple gemaach, si hunn net esou vill mat Romford. Ok, no longer listless. Alexandre, Ni, mee vläicht fir bëssen ze laachen, schreift d'Michèle fir Fox News. Ok. E Päerd? Firwat e Päerd? Wat ass den Artikel iwwer A380? Jo, dat ass Airbus, hä? Ech muss Ramfort nach eng Kéier googelen. Toulouse ass d'Haaptstad fir Spatial a Fligerindustrie mam Airbus. Ok. Den Alexandre, hie weess natierlech erëm alles. Airbus wëll e puer dausend Leit do entloossen, vläicht wäert Toulouse an der Versenkung verschwannen. Wat sees dann dozou, Gisèle? Huet den Alexandre Recht? Schlecht Nouvellë fir Toulouse, well se warscheinlech Airbus wäerte verléieren, oder wéi hunn ech dat richteg verstan? D'Gebai ass d'Lager vun Airbus. Nee, dat ass net d'Gebai vun Airbus. Come on, dat ass e Witz. Mam Fliger dran, nee. Gisèle schreift, Am Hannergrond ass e Spidol. Ah, dat ass e Spidol. Ok. Ech hätt op eng Kierch getippt oder sou. Ah, dat ass also dat do. Dat grousst Gebai do, dat ass e Spidol. Mee déi Foto ass jo vun Toulouse, hä? Net lo, dass do een eppes Falsches getippt huet op unsplash.com, hä? Ech hunn einfach d'Foto geholl, déi do war. Ech sinn interesséiert, wat am Lëtzebuergesche geschriwwe steet, schreift de Liam. Jo, net ganz vill, he? Dat ass de Problem. Do steet net vill iwwer Toulouse. Kënnen nach eng Kéier kucke goen. Dat ass näischt. Dat ass näischt do. Dat ass just d'Foto. Sorry. Dat ass just d'Foto do vum Airbus. An dann äh, den éischten Airbus A380. An dann äh, kënnt eppes iwwer den, äh, den Airbus-Artikel, ja. Ah, ech kucke mol, ob do. Ah, voilà. Den Airbus A380 gëtt zanter 2004 zu Toulouse an der Industriezon, déi nom Jean-Luc Lagardère benannt ass, zesummegebaut. Déi Zon ëmfaasst eng ronn 50 Hektar. Déi grouss Hal huet eng Fläch vun 12,25 Hektar an ass 46 Meter héich. Wow! Impressionant. Voilà, dat ass den Airbus. Gisèle schreift, Alexandre huet Recht fir Airbus, net ass Recht. Hien huet Recht. Oh, dat ass jo net gutt. Ass d'Spidol um Bierg? freet No Longer Listless. Jo, Liam, ech hunn den Artikel elo gewisen iwwer de Fliger, du has Recht. Strukturell Verännerungen vu Gewunnechte wéinst dem Corona, Manner a manner vu Fliger wäerte gebraucht ginn. Sorry Gisèle. Nee, am Hannergrond ass d'Spidol, virdrun ass d'Kierch. Ok. Also hei, do, do ass d'Spidol, ganz hannen. Ok. An hei, bon, dat ass och e bëssen Hannergrond, he, loosse mer soen an der Mëtt, an der Mëtt, dat ass eng Kierch. Gär geschitt, Liam. Bon, An dann ass den éischten Deel fäerdeg. Da komme mer bei den zweeten Deel. An dat ass e klengt Experiment. An bon, Experimenter gi jo bei mär ëmmer schif. Déi éischte Kéier, sou wéi och elo schonn. Ech probéieren hei eppes ze starten a patsch, hänken ech schonn erëm. Ah, schrecklech. Bon. An zwar äh, ass et erëm äh, onsichtbaren äh, Text, dee mer maachen. An dofir hunn ech e klengen Invité. An kucke mer mol, wou ass eisen Invité? Een, zwee, dräi, do ass en. Da lauschtere mer elo mol, wat eisen Invité seet. Da muss ech kuerz hei de Mikro ausman. Sou. Moie Banannejupp, wéi geet et? Moie Jérôme, moien alleguerten. Also mir geet et fantastesch, ech danze mer een ewech hei. Super Banannejupp, dat freet mech. So, Jérôme, wat häls de dovun, wann ech hei e Witz erzielen? Mega Iddi Banannejupp, fuer duer, awer kee knaschtege Witz wann ech glift. Ok, hei ass mäi Witz, An der Schwämm. E Schwammeeschter geet bei e jonken Här a seet zu him, Monsieur, ech erënneren Iech drun, datt et verbueden ass, hei an d'Waasser ze pissen. Oh, féier keng op, jidderee mécht dat. Jo, mee net vum Sprangbriet. Hihihihi. Ok, hei ass mäi Witz, An der Schwämm. E Schwammeeschter geet bei e jonken Här a seet zu him, Monsieur, ech erënneren Iech drun, datt et verbueden ass, hei an d'Waasser ze pissen. Oh, féier keng op, jidderee mécht dat. Jo, mee net vum Sprangbriet. Hihihihi. Merci Banannejupp. Hutt der héieren wat hie gesot huet? Huet dat geklappt oder huet et net geklappt? D'Katja schreift hahaha, Kaitlyn schreift hahaha. Liam freet d'Gisèle, Kennst du Agen? Agen? Jo, d'Spidol ass um Bierg. Ok. Jo Liam, ech kennen Agen. Mäi Parrain wunnt do, also mir hu vill Vakanz do gemaach. Perfekt. Tigran schreift, T'ass vun dengem Buch, t'ass aus dengem Buch. Katja freet, Ass dat aus dengem Buch? Jo, dat ass aus mengem Buch. Liam schreift, Jo, et huet geklappt, hahaha. Eugenia, Ech war scho beim Toulouse Business, ech war schonn op der Toulouse Business School, mee nom Concours huet déi Schoul mech net interesséiert, well et net esou gutt klasséiert am Ranking ass. Ah jo, ech verstinn. Mee dozou soen ech léiwer näischt. Ech verstinn. Ranking ass wichteg. An dann, Alexandre, du kanns mam Banannejupp déi drogéiert a prostituéiert Stëmm veränneren, wéi an den Emissiounen, wa si net wëllen är Stëmm erkennen. An den, an de Reportagen, jo. Jo, firwat net? Ela Excellente Witz, schreift den Alexandre. Bon, der hutt de Witz also zweemol héieren. An elo musst der e bësse schaffen. An zwar musst der de Witz erëm hei hischreiwen. Also hei feele Wierder. Voilà. Maat dem Banannejupp eng Freed a sot mer lo wat fir Wierder hei feelen. An ech versichen, ech hoffen dass dat klappt. Wat man ech hei Saachen? Also, nei dat do ass jo scho mol super. Replace, ja, den do kann ech wech maachen. Liam schreift Pisse. Ok. Ech mengen dat ass wuel dat wichtegst Verb an deem ganze Witz. An dann replacen ech dat mat. Wéi geet dat scho méi? Ah, ah, jo, oh jo, do muss ech ganz wäit goen. Sou, an dann mat schwaarz. Sou, an dann ok, an dann replace, replace all. Voilà, do ass Pisse. Katja schreift och. Pisse. An der Schwämm. Elo hunn ech erëm dee Problem, dass dass dat do sou hin an hier. An der Schwämm. Nee. Firwat ass dat dann, ah, gëtt dat esou geschriwwen? Nee, och net. Let's groove tonight. Ech man hien emol ewech. An an der Replace all. Nee, och näischt. Ma dat ass jo net gutt. Ähm, Waasser. Waasser schreift d'Katja. Ja. Replace all. Wann ech elo just nach wéisst, firwat dass dee blöden Text do permanent géing erop erof goen. Sou. Waasser, äh, firwat? Nee, firwat ass net dran? Kënnt Dir. Nee, ass net dran. Dir. Nee. Äh, verbueden. Ja, verbueden ass dran. Replace all. So. An dann ass Pissen och wat äh, verstinn ech net. Äh, Schwämm mat Trema. Okay. Ähm. An, an misst jo awer dra sinn. Ja. An dann noch den D-Apostroph. Ja, den ass och dran. Nee, den ass net dran. Ah dach, do ass en, d'Antwaasser. Ja. Ähm. An dann, wat hu mer nach? An dach, dat misst awer dra sinn, dach. Uh, don't let me down. Ja. Firwat, firwat, äh... Mécht nëmmer esou erop erof. Probéiere mer mol. Jidderee mécht dat. Jo, dat war dran. Jidderee, replace all. An dann mécht dat. Replace all. An dat. Jo. An da maan ech. Mäi meng Kamera hei mol ewech, well déi brauche mer jo elo eigentlech net. Ähm, Piscine. Nee, nee, kee Piscine. Äh. Op Englesch ass pissed e Synonym fir drunk. Ah, dat wousst ech net. Mee hei, also ass do vläicht e Feeler, well dat misst awer an der Schwämm, jo, hat ech awer agetippt an deen hat et net fonnt. Jo, lo huet en et awer fonnt. Meeschter. Ja, ass och eemol dran. Äh, awer net. Awer net. Awer. Nee, ass net dran. An net ass och net, äh, dach net ass eng Kéier dran. Pissed heescht och angry. Meeschter is the master. Sprangbriet, jo, Sprangbriet. Äh, replace all, ja. Ah, firwat, firwat spréngt den Text? Also éierlech, dat ass jo erëm esou eppes vun null dat do. Ähm, Sprangbriet. Wëllt der de Witz nach eng Kéier lauschteren? Ech kann iech de Witz och nach eng Kéier äh, virspillen. Ok, hei ass mäi Witz, An der Schwämm. E Schwammeeschter geet bei e jonken Här a seet zu him, Monsieur, ech erënneren Iech drun, datt et verbueden ass, hei an d'Waasser ze pissen. Oh, féier keng op, jidderee mécht dat. Jo, mee net vum Sprangbriet. Hihihihi. Sou, elo hutt der besser opgepasst, he? Elo, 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 elo klappt et awer. Also, wat huet der da seet? Nee, dach, eemol. An dann, wat hu mer nach? En Här. Replace all. Ja. An dann Jonken. Mhm. Replace all. Ja. An jidderee mécht dat. Jo, Eugenia, dat steet schonn do. Jidderee mécht dat. Dat hu mer schonn fonnt. Bei e jonken Här hu mer och schonn a bei. Bei replace all yes an dann e replace all yes. Elo hu mer alleguerten d'Ëen. Ech erënneren Iech drun. Erënneren. Replace all, jo. An Iech. Le lundi au soleil. Da, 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 da. Sou. Ech erënneren Iech drun. Jo, mee net vum Sprangbriet. Jo, ech muss eenzel Wierder antippen, well sou si jo déi Stären, an dat war de Feeler, deen ech virdru gemaach hunn. Ech hunn, ech hunn ganz 3, zwéi, 3 Wierder matenaner geschriwwen, dat geet jo net. Net hu mer schonn, a vum, vum huet nach gefeelt, jo. Replace all, jo. A wat hu mer nach? Keen. Okay. An op. Ja. Boah, dat ass scho bal 10 Minutten. Ähm. Do feelen e puer Saachen. Mir hunn de Witz bal fäerdeg, bal. Et feelt awer. Dann ginn ech Iech d'Opléisung, hä? Hu mer laang genuch hei getippt a gesicht. Sou, also, eent, zwee, dräi. Zack. An da lauschtere mer nach eng Kéier eise Superstar, de Banannejupp. Wou bass de? An der Schwämm do. An da maan ech hei den Desktop un. Ok, hei ass mäi Witz. An der Schwämm. E Schwammeeschter geet bei e jonken Här a seet zu him, Monsieur, ech erënneren Iech drun, datt et verbueden ass, hei an d'Waasser ze pissen. Oh, féier keng op, jidderee mécht dat. Jo, mee net vum Sprangbriet. Hihihihi. Voilà. Hutt der verstan? Äh, wat haalt der vun deem Exercice? Et waren elo erëm e puer kleng Pannen, awer ech fannen den Exercice ëmmer nach interessant. Den Alexandre, mengen ech, hat mer och geschriwwen, hie géing den Exercice interessant fannen an hie wollt déi Stären. A lo sinn déi Stären tëschent de Wierder. Vläicht braucht Dir nach e bësselchen Training, fir deen Exercice méi séier richteg ze maachen an da musst eben och besser oppassen an Zukunft wann de Bananenjupp eis e Witz erzielt. Mee wann der awer sot, nee dat do ass eng Katastroph, dat wëll ech net méi spillen, dat mat deem hin an hier, also ech trainéieren dat dann nach eng Kéier, Dat muss ech definitiv ofschalten, well soss gitt där dronken, well dat ëmmer erop an erof geet. Mee ech denken, et ass awer en interessanten Exercice, fir Vokabelen ze léieren an och Syntax an Struktur. Verstitt Der den Ausdrock féier keng op? Ne fais pas tout un cinéma. Don't make a fuss about it. Everybody is pissing in the water. Jo, mee net vum Sprangbriet. Sprangbriet, vous savez ce que ça veut dire, Sprangbriet en français? C'est. Wat schreift Der dann hei? Bei engem jonken Här, net besser Dativ mat bei? Ma nee, hei ass d'Verb goen, hie geet, Mouvement, Bewegung. Jo, et ass gutt, schreift d'Michèle. Scha plus 3 mol m plus 2 mol x plus Stach. Schwammeeschter, the master of swimming, le prof de natation. Schwammeeschter, c'est celui qui qui surveille. Schwammeeschter. Liam schreift, Ech mengen ouni Stären ass besser. Ah, interessant. Elo wësse mir wéi et geet, dann ass et nächst Kéier méi einfach, schreift d'Michèle. Diving board, merci. Plongeoir, ok. Ech fannen et ëmmer erëm flott, schreift den Alexandre. D'Verdeelung vu Wierder muss een awer vläicht nach verbesseren. Jo, gëff mer eng Iddi, hein? Wat kann een nach aneschtes maachen? Ok, dat war mäi Witz mam Superstar Banannejupp. An da ginn ech erëm zeréck. Wouhinner ginn ech zeréck? A mäin Haaptécran, op Toulouse. An als nächst hat ech fir iech preparéiert d'Sproochespill. Ah jo. Also dës Kéier musst der oppasse beim Sproochespill, dat ass Nummer 81 an ganz vill Leit hunn et gespillt, ech mengen ëm ëm déi 200 schonn. An dir gesitt d'Resultater, déi sinn extrem. Et ass iwwerall 10, 10, 10, 10, 10, 10, 10, 10. Also där däerft kee Feeler maachen an där musst super séier sinn. Also ech mengen dës Kéier komme mer net an d'Hitparad. Oh an et huet schonn ugefaangen. Dat ass net fair. Da lueden ech nach eng Kéier. Wou ass et dann? Sou, also Nummer eent, mat oder ouni Komma? Et ass fir ze baschten, et ass Komma fir ze baschten. Wat sot der? No Lingualistless schreift interessant. Okay. Dat ass mol eppes anescht. Dat ass net ëmmer nëmmen äh, äh, so Learning Apps, mee dat ass dës Kéier eppes mat Word, wou ech probéieren. Also äh, no longer listless, et ass fir ze baschten. Do kënnt kee Komma, well tëschent dem fir an dem ze steet kee Wuert. Nummer zwee, Positioun, De Ball läit op Dësch, op den Dësch, op dem Dësch oder um dem Dësch. Wat sot der? Jo, eent ass ouni. An zwee, wat sot der do? Näischt. Op dem Dësch, jo. Positioun an Dësch ass männlech. Numero 3, de Participe passé vum Verb liesen. Ech hunn e Buch geliesen, gelies, gelies, geliesen oder geliest. Jo, wat schreift der mer Schéins beim 3? Näischt? Gelies, jo, richteg, merci. An dann Numero 4, Dativ oder Akkusativ, Stell dat mol vir. Stell dech dat mol vir, stell dir dat mol vir oder stell hatt dat mol vir. Dat Verb virstellen, dat huet. Puer Bedeitungen, Ech stelle mir dat vir, je m'imagine, oder ee virstellen, stell hien vir, présente-le, oder stell dech vir, présente-toi. Nee, et geet net. Stell dech dat mol vir, well du ass schonn den dat. Dofir kann et just nach goen. Stell dir dat mol vir. Imagine-toi. An dann Numero 5, de Synonym vun oppassen. De Synonym vun oppassen, opstellen, uecht ginn, opstoen oder opleeën. Wee weess dat? Nummer 5, wat schreift der mer do Schéins? Ah, mam Zäit, déi leeft esou séier. Ah, där kënnt natierlech och net dofir, elo ass jo Delay. Mä dat ass net schlëmm. Uecht ginn, jo, faire attention. Gëff uecht, be careful. Mat oder ouni N? Mir liesen haut säin neien Text. Mir liese haut säin neien Text. Mir liesen haut säi neien Text. Mat oder ouni N? Wat sot der? Also Nummer 6, A, B oder C? Jo, ech si scho beim 6, där sidd nach beim 5. Dat ass ze vill echt dat. Herno wann een dann am Youtube Videochat Archiv de Clip nach eng Kéier kuckt, da mierkt ee keen Ënnerscheed. Mee am Moment sinn ech ëmmer 30 Sekonnen, also tëschent 20 an 30 Sekonnen hunn ech Virsprong op iech. Jo Larsol, du hues Recht. Mir liesen haut säin neien Text. Numero 7, Wéi ass et elo richteg? Ooh, jo, do kann ech iech soen, ech gesi jo d'Resultater an dat ass déi éischte Kéier, mengen ech, wou ech e Sproochespill maachen, oder déi zweete Kéier, wou d'Leit déi richteg Äntwert am wéinegsten ugeklickt hunn. Donc, les gens ont trouvé la bonne réponse le moins possible. Donc, also déi, si hunn, déi meescht hunn also e Feeler gemaach, la plupart a fait une faute, et la bonne réponse a été cliquée le moins souvent. The right answer got clicked The least amount. You say like that? Schiedsrichter. Ja, Michel schreift Schiedsrichter mat IE, dat wier den eent. An ähm, dat hu si och elo geännert. He? Dat war virdrun anescht, mee si hunn dat elo geännert. Ech kann Iech et och, allez, da fuddele mer, ech weisen Iech et a Melodie. Dat gëtt elo esou geschriwwen, Schied, well et ass ee Wuert, Schied, an da kënnt dat anert Wuert, Riichter. Sou. Voilà. Virdrun ass et mat zwéin i geschriwwe ginn, Schiidsrichter, a lo kritt et just een i, well dat ass ee Wuert, Schied, an dann Riichter. Dat ass d'selwecht wéi bei Schofpelz. Do schreift der jo och, oder Schofspelz, obwuel do een, zwee, dräi Konsonante sinn, maacht der awer keng Verduebelung vum o. An dofir ass dann och bei Schiedsrichter déi richteg Äntwert ass dann hei zwee. Jo, it was the least clicked, merci. No longer listless, keng Ahnung. Ah, d'Virginia huet sech och giert. Spréchwuert! Ah, eppes wat d'Christine eis geschéckt huet. Villmools Merci Christine. Also Spréchwuert, Een Ongléck kënnt dacks eleng, seelen eleng, ni eleng oder oft eleng. Wee weess et? Wee weess et? Kee weess et. Een Ongléck kënnt dacks eleng, seelen eleng, ni eleng, oft eleng. Een Ongléck, c'est un malheur. Äh, nee, no longer listless, dat ass net ni, dat ass seelen, rarement. Äh, oh, Tigran ass och falsch, tiens, tiens. Ah, Eugenia ass och falsch. Dat ass seelen, rarement, rarely. So when something bad happens, usually something else happens too, something bad. Happens again. Donc un malheur arrive rarement seul. Een Ongléck kënnt seelen eleng. An dann hu mer den 9, an dat ass erëm eppes fir ze lauschteren, dat sinn d'Déckkäpp. Da maachen ech hei mäi Mikro aus. Wéi koum den Alexander Fleming drop fir Penicillin z'entdecken? Hun et gesicht. En hat Champignonen doheem geziicht. En huet probéiert eng Zooss ze En maachen. hat Champignonen un de Féiss. Also en huet op jidde Fall emol un sech erofgekuckt an du ass en op den Numm komm. Ech wousst dat et eng Sauerei wier. Mä elo wësse mir nach net, wou den Dreck hierkënnt. Jo, mä wéi kënnt een? Duerch pueren Zoufall. Duerch pueren Zoufall! Richteg Äntwert vum Marcel Amelius. En hat vergiess, d'Fënster vu sengem Labo zouzemaachen an duerch e Wandstouss sinn dunn e puer esou Schimmelpilzer erakomm an du war seng Bakteriekultur net méi propper. Genee dat war e Glécksfall an d'Mëschung war richteg. Also, et war e Glécksfall. C'était pur hasard, un coup de chance. Eng Glécksfal, c'est un piège de bonheur. C'est joli, hein? E Witz oder gutt esou. Also, dat war e Glécksfall. An da si mer scho beim leschten, an dat ass den Titel vun rtl vum 20. Juli 2020, En zweete Lockdown muss mat alle Mëttele gestoppt ginn, verhënnert ginn, evitéiert ginn oder vermidde ginn. An dat ass gemeng, well dat si 4, pardon, 4 Synonymen, quatre synonymes. Nee, lach soll keng Glécksfal. Glécksfal is. A happiness trap, eng Glécksfal. It's poetic. Et ass e Glécksfall. Voilà, also, wéi war den Titel op rtl.lu? Dat ass, ginn ech zou, e bësse méi schwéier, well Déi Wierder kéinten alle 4 hei benotzt ginn. En zweete Lockdown muss mat alle Mëttele vermëtt, gestoppt ginn, verhënnert ginn, evitéiert oder vermidde ginn. Jo, wat schreift e mer? Un coup de bol, jo, dat war e Glécksfall. Dat war beim 9. A lo hei beim 10, wat schreift der do? Oh mei, schonn 8 Minutten, geschwënn 9 Minutten. Liam schreift verhënnert, Michèle schreift gestoppt. Also ech mengen et war verhënnert, empêché. Mee bon. Also ech klicke mol verhënnert. Evitéiert géing och goen, Eugenia, mee ech mengen et war verhënnert. Also, een, zwee, dräi, an da si mer fäerdeg. An dann den Numm. Juli, Videochat. Ah nee, haut ass jo August. Ah, mir komme souwisou net dran. An dann T, an dann ech confirméieren, ech confirméieren. Voilà, verschécken. Et ass alles richteg! Ah, 10 vun 10! A wee freet sech dann? Natierlech eise Superstar! An sang eis eppes Klenges! Celebrate good times, come on! It's a celebration! Merci. Ech hoffen et huet geklappt. Sou dir léif Leit. To avoid sounds right. Ok. Merci. Also dir hutt alles richteg. An och ganz interessant, wann der hei klickt, hei klicke fir eng kleng gratis Grammaire. Ech maache mol riets Open Link in New Tab, da gesitt der, wow, dat geet elo weider op meng Homepage, grammaire.lu. Rtl mécht Reklamm fir mech. An hei hunn den och Jérôme Lulling. Wow, Superstar. Bon, an huet soss nach een eng Fro dozou? Dat war d'Sproochespill. Da komme mer, hu mer nach e bëssen Zäit, jo, 10 Minutten zum Schluss. Internationale Futtball, Arsenal wënnt den FA Cup a séchert sech d'Europa League. Excellent. An do ass en Aubameyang! An der Finall am Wembley Stadium hunn huet den Aubameyang mat sengen zwee Goler, en huet zwee Goler geschoss, gëtt dat elo sou geschriwwen, Goler, de Match fir d'Gunners, Gunners, sou heeschen d'Spiller vun Arsenal, gedréint, il a tourné, an entscheet. Ah sou, et war fir d'éischt eent Null fir Chelsea, dunn eent eent an dunn 2 eent fir Arsenal. A bon, hei kënnt den de Resumé, bon, dee kucke mer eis elo net do extra un. Dat kënnt der Iech dann selwer ukucken op rtl.lu. An dann hunn ech awer och erëm traureg Nouvellen. Sou. Wat schreift der hei Schéins? Mat dengem Witz iwwer d'Schwämm kanns du och bei den Déckkäpp matmaachen, schreift den Alexandre. D'Déckkäpp gëtt et net méi, they no longer exist. It's a replay. Instant replay. Tja. It's too late, too late. De Liam schreift fir den Alexandre, Du kanns Manchester City géint Real a Barcelona géint Napoli op rtl kucken. Ah, a gratis. No Longer Listless laacht. Larsol laacht och. Martinez was on the line with the ball. Ech hu gekuckt. Ech hu net gekuckt. Ech hu just Arsenal Fan TV elo zum Schluss gesinn an si war ganz happy wéi den 2 eent gefall ass. Jo also hei zu Lëtzebuerg si mer elo net grad esou happy, do hu mer erëm eng schlecht Statistik. Zwee Doudesaffer méi, elo op 116 Doudesaffer, donc ça c'est des des morts, victims, a vun 10.300 73 Tester waren der 98 positiv. 98 positiv, also och erëm immens vill. E Samschdeg huet d'Santé matgedeelt, datt zwee Leit zu Lëtzebuerg um Coronavirus gestuerwe sinn. D'Zuel vun den Doudesaffer klëmmt op 116. Bei den Infektiounen ass et eng Hausse vun 98 positiv geteste Patienten. Den Duerchschnëttsalter vun den 116 Doudesaffer läit bei 84 Joer, d'Altersmedian bei 85 Joer. 56 Prozent si Männer, 44 Prozent si Fraen. 66 Prozent vun den Doudesaffer sinn an der Klinik gestuerwen, sou déi Deit. Ah, ok. Vun e Samschdeg 27 Juni u gi weekends just Zuele vun duerchgefouerten Tester, den Neiinfektiounen an Doudesaffer matgedeelt. Méi Detailer iwwer d'Test. Iwwer Tester, déi samschdes a sonndes gemaach ginn, gi vun elo un ëmmer méindes publizéiert. Sou. Da ginn ech kuerz zeréck op, wou, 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 wou ass dat? Do. Op Toulouse. An da maachen ech mol erëm d'Kamera un. Voilà, hei sinn ech nach eng Kéier. Wat schreift der hei Schéins? Rtl 2 mat lëtzebuergesche Commentairer, jo, Commentaren, mat Commentairen, lëtzebuergesche Kommentarer. Ah, ech verhalen dat. Nee, Kommentarer, da wahrscheinlech, jo. Mat, oder Kommentaren, mat, mat Kommentaren op Lëtzebuergesch. Jo, wann der op rtl 2 de Fussball kuckt, da sinn d'Kommentaren op Lëtzebuergesch, dat ass richteg. Liam, ech si kee Fan vu Fussball, nëmmen Europa a Weltmeeschterschaft. Sorry, schreift de Liam. Ech spille léiwer Fussball, oder ech hu léiwer Fussball gespillt. Spills de lo kee Fussball méi? Jo, wëll keen eppes iwwer d'Corona-Entwécklung hei zu Lëtzebuerg schreiwen? Ass dat schonn normal? Maacht Dir Iech Suergen? Ech mengen, et gesäit elo net grad super gutt aus fir eis, he? An am Moment sinn och ganz vill Leit bei deem schéine Wieder dobaussen. Ech gesi vill Leit, déi hu keng Mask un. Keng Mask. Jo, Luxembourgish commentary, jo, lëtzebuergesch Commentaren. Bon, wann dann soss keng Fro méi ass oder et wëllt kee méi soss eppes soen, dann soen ech Äech natierlech villmools Merci, datt Der erëm hei dobäi waart. Et ass net schlëmm mat den Zuelen, déi sinn 150 plus. Ah, also ab 150 ass et schlëmm, 98 ass net schlëmm. Ech weess et net. Elo, moar ass Sonnden, Sonnden 21 Auer, an ech probéieren dann och erëm nees e Videochat ze organiséieren mam Super Jupp. Nee, mam Banannejupp. Ech verhalen näischt méi, ech kréien alles duerchenaner. Gëtt et Statistik iergendwou fir positiv Tester pro total Tester? Ah, net dass ech wéisst. Deng Rapper-Frënn sinn nach ëmmer do. Jo, dat war op Facebook. Si ginn erof, schreift de Liam. Also Tigran, ech weess net, am Wikipedia fënnt een nach Statistiken iwwer Lëtzebuerg, iwwer de Corona. Bon, also, dann ech erënneren Iech drun, dass Der Moar erëm kënnt kucke kommen, da wier ech frou, vun 21 bis 22 Auer. An der kënnt natierlech och ëmmer Exercicer maachen op exercice.lu a grammaire.lu. An eise Frënd Bananne, wéi heescht en? Banannejupp wëll nach eppes soen. Au revoir, bis déi nächste Kéier, passt gutt op iech op, wäscht är Hänn, dot är Masken un a bleift op Distanz. Äddi. Hihihihi. Ok. Also, hein, passt op iech op an dann bis moar. Au revoir. Stay home, well stay home Maach Lëtzebuergesch mam Jérôme. Stay home, well stay home Maach Lëtzebuergesch mam Jérôme. Hien hält säi Fach a dat Genee um 8. Stay home, well stay home Maach Lëtzebuergesch.